Welcome to the Leading Site News. Karbi Monsam Lamdon kachitok angning pigi thom mang naso truck ke thom ra tok bor ra truck pachun ponsi Karbi Welfare Autonomous Council atum semi ke dengamai ke pachun pon. Ahoklo Karbi akai atum isivet akai pustami Karbi anglong lapen di mahasau penang tan along district ner kep along ke doa Karbi atum pinier ni anta SD Hills pling limpen aja kong long lelang. Anparta kaching thurdun unji aphan pura thoya long ke doa na Karbi atum aphan panong lor pen thangnat awasai sarkar pen ki pipona belang. Lasi ke dantang surhini ra ingko raisen ingkan song truck resim kang tang ke oda song atum pen Karbi Monsam Lamdon ke chitok ponahut thoy along ke do Karbi atum aphan Karbi Welfare Autonomous Council Pinangji pura clause number 3.6 along Lamdon chitok pono. Lasi lasa Lamdon ka chitok pona tengpen Karbi anglong lapen di mahasau pen angtan kido Biswanath, Kamrup, Morigaon, Hojai, Nagaon, Lakhimpur, Kachar lapen Golaghat district along kido Karbi atum aphan Karbi Welfare Autonomous Council pipono. Lasi patumi wosi ka chiklo niphai khrenar kebarni Government of Tribal Affairs Assam atum chipatir piponsi Guwahati arong sepi Srimanta Sankardewa Kalasitra along bang koira truck at bang phuatum aphan Minister Dr. Ranush Pegub ahin pensi semi padeng ponlo. Semi kedeng pona bang phuatum amen lake Dr. Sarsing ingti Dipen Ronghang, Dhiren ingti Ranjit Ranghang, Ngonsing Kro, Ranjit Bongjang, Rajiv Mikil Rason, Robin Ronghang, Prangdak Ronghang, Bali Rongphar, Binong Kiri ingti Amar Ronghang, Sanjoy Rongpi, Krishna Terang, Nandita Ronghang pi, Babita Teron pi, Niroda Kathar pi, Mangar B, Rajiv Pator, Tiken Bangthar, Lalit Kumar Timung, Maheswar Kathar, Subharam Ronghang. Lapen nominated bang thomatum amen laki Nidur Patigri, Kamarsen lapen Mina Terang piatum henlo. Labang so semi ke deng amei long Karbia lamet amei tiri PMA amei phukorsing iti kongchun bang on teron lapen Karbi Cultural Society tiri PMA amei phuhomsing be lapen kongchun bang sunir tokbi anparta All Assam Karbi Youth and Student Union TDP amei phu janusing rongpi lapen kongchun bang anant milik atuman parta keong dung hamhanga song ngalong kachitong dun pensi RDP dun. Ningkan suri inkoira isi lasan ningkan Bharat Sarkar Home Sarkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council tum haksinang dudun si netum Delhi rong supielong si Lamdon chitoi lo halasa Lamdon long kachikroy ateng 3.6 close number halasa ateng si pini nitum han la semi gedeng la so ajai mek deng lo la si nili pini abar sailong si Home Sarkar kadu gabi Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen chenglok lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari bang Dr. Tuliram Ronghang CM sar langli phanta churu parpiglo nelia so pini la sona barsai ni tukelong Sir, election ki mentlo sir manilang ko pare ini non nitum la interim body nitum han interim han sinon la so la so abang nang pi la so semi bang na pi la si election amo minister akhoitan ingeglo prabjin pen election nitum doji sit kona long ini nitum kado gabe bilateng blote kado we nitum inkoira ke thom lapen nominated bang thom kado we bang koira tro sir so election lo la bangge mo election apor hosi chini konon mageneli la son kaninge ning hanghe de